Maiye hána, fina, suna, rufa, bekkín diyé. Zettín ham no giyé goi, zettín ham nai deri, beça gorom no de. Bouttú sobor gora foribó. Hóde, hé, añáre hóde hábai no faile loi aska tui, añáre biyai aska. Hé, dhoóñr dhoóñr, lamba lamba zala. Fua neeli zaibar somot mazé, añí zaigói, en hoi neeli zagói, yíanoré córiyotor mazé ejazot hoó no zaibó. Honó maiyafuain zodi zamair górottún ejazot sára neeli giyé de óile, zamair uore ze nafakat, mosorufat wajib, íba sakit ói zaibó goi. Maiyafua íbaré naforman hoó zaibó, naciza hoó zaibó. Zamaire hoilé, tora añí ejazot gozar goi. Eddur hoiyóre, zamaiye ó no hoite, zamaiye ó no hoite, eddur sógo zaibi, nai ega biya zargoi, eddur zagoi, nai tar baade héram zargoi, eddur zagoi. Zamaiye hoódde, homse kom muacara táa foribó, hoó foribó. Añí za, no za, honó ekkán saito boi no, to sirif hoi hoi zagoi. Yián ki yián muamala, yián modde honó hotáttar modde Kurani giyan modde, córiyotor modde kessú hotáttar asé né? Onottú fusár loito hoiyé, kessú táile ze onottú hoiyé bederi. Kessú hotá kinore ze main no gorí bederi. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, uggwá maiyafua zamaittún ejazot sára zikká mone hoó ekká zagói. Yáni zaibar sáte ekkána gorí hoó de, na bole añí marketot zair, na bole añí boro górot zair, na bole añí esterahat zair, yáni parkot zair, endilla zaibar somot hoó de fokot, zaibar agottú honó mocuwara tocuwara no lo. Íba redi tedi óiyore zaibar agottú nai zargói ya. Endilla ari. Te e masala yián keén óibo? Añí onorar muúntu ar bái sual juwab loi házir óibo. Aqulu billahi tawfiq. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé, tóile ar báiye hoitó saádde endilla zodi ódde óile, yáni bou mikká zaibar cót añí zargói ya. Añí ya, mani, hadikat zair, añí de asé parkot zair, añí marketot zair, añí folana zagat zair. Zaibar agottún mocuwara lon, ejazot lon, endilla nobor hoiyóre zagói diriya. Bas hoiyóre zagói neeli zagói gottún. Ar hoiyóre zagói diya naki ejazot dara zaibo ki no zaibo? Bái, e sis yián zanibálla saádde. Mul sual óilde, bou honikka neeli zaibar agottún ekkána gorí hoiyóre neeli zagói. Yiánore ki ejazot dara zaibo ki na? Zamair ejazot sára gottún neeli no fare hoó de, yiánore ki ejazotor mazé cumar gora zaibo córiyotor mazé naki na? E jinis yián zanibálla saádde. Hás gorí añárar maa boin ókkol, onora zetará cádi cuda, zamai faiyó, hoduggún maiyafuain, 30 bosór, 40 bosór, 35 bosór, cúndor cúndor maiyafuain, mutaahhal, yáni cíkkita maiyafuain, mutaallema, cúndor, jamaliha, wa li hasabiha, wa li diniha, wa li, ismuda, wa li maliha. Fottí sis mutawaffer ónor bawujud yó 40 bosór, 35 bosór foijjonto biya cádi no ór. Onora ze boin ókkol, ze maa ókkol, ze zerfuain ókkol, onora biya cádi óiye tuáñra zamai faiyó, dhoóñr niyamot. Eto boro niyamot, Allar hañsé tuáñra cúkuriya ada goille cúkuriya no faiba. Gorí kul gorí no fariba. Tóile niyamot faiba de sis yiánore kodor goríbolla bóliyore onora hañsé dorhás gora zar. Añárar maa boinor hañsé, añárar zerfuaindor hañsé dorhás gora zar de, e niyamot yiánore kodordani goríba. Buijjó né ze? Zetará cádicuda, biya óiye, ítarare hoóidde. Ar ze maa boin ókkol biya cádi no, 40 bosór, 35 bosór ói giyé goi, anusar dorojar mazé foóñici goi, Allah taala bekkúnore cádi óibolla buli óre, tarár biya óibolla buli Allah toufik douk. Emot añár báiyor mosolar mazé aiyí. Ó báiyain ókkol, onorattún beca beci sowal ókkol foida ói fare. Añára ziín mukaddama hásiyote mosola boyan gorí, agottú boyan gorí, iín mosola foriskar gorí buzá zaibálla buli hoói de. Mosola fusár loi ekkán, tui juwab dór arekkán, en hoiyóre bas hasidin zetará asé, ítara hoitó fare, sowal gorit fare. Toi etala murubbi ókkol, onorar mukaddama hásiyote kissú ciz hoó zade iín, onorar sowalor juwab foriskar óibolla buli óre. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e mouzu iyanor mazé hoiyé de, hóde kiyére añár uore zodi endilla salahiyat tákito, añár uore zodi, yani, hono Allar torfottún ejazot tákito, ekzon arekzonore sóida goríbolla tuñí order goró. En hoi zodi añár hañsé zodi ejazot tákito Allar torfottún, añí hoitam de bibi aindore zamai ókkolore sóida goríbolla. Subhanallah. Iyattún aró boro hotá ki óit fare añára hon sai de? Sóida halla, Allah. Allah sára honikare sóida gorí no fare, hono mokolukatore. Goille cirik ói zaibo goi. Óto hodún oin fuzer, hodún but fuzer, hodún faní fuzer, hodún gas fuzer, bekkún mucrik. Dinottún eri giyé goi. Allar sóida, Allare goitte hoile honikare sóida goron ejazot nai. Sóida gorí no fare, goille cirik ói zaibo goi. Endilla zodi ekzon arekzonore zodi sóida goribar zodi ki tákito, gunjaic tákito, añí hóde bibi aindore, zamai aindore sóida goitte hoitam. Kiyal goijjó né? Toi zamai hóde ibare eddur tokdir gora foribo, eddur ehteram gora foribo, eddur tuñí beca beci hédmot gora asé. Tuáñra bibi ainde zodi zamai aindore tuáñra ehteram no goró de óile, ei surotor mazé tuáñr fuain suain di tuáñr bafore, yani bafore dase ehteram no goribo, tokdir no goribo. Iba ma baf óilde ki madrasa, madrasatul bait. Fuain suaindor cikka, torbiya, in bekkún mar uore zimmadari. One zette, bibi zette zamaire ehteram goribo, tokdir goribo, salam goribo, aite zaite fuain din cikibo, tun torbiya iba loibo. Bafore ehteram. Ei dukgun iya ehón ze one mas hoó na. Ma baf hóde fuainde hóde, bafor hóde kini gorer, naformani gorer. Bolke bafore marar dodda asé. Hotá no mane de hone hoór. In bekkún ó bibi aindore anto aiyé duwa. Bou zodi zamaire ehteram no goille, sorman no goille, tokdir no goille, fuainde cúru gore. Tóile cíkaiye hone? Murubbi óilde honna? Ma. Mudarris honna? Ma. Fuain suaindor. Ma bafor naformani goribolla buli ore. Dile onora sinta gori sóo. Ar hoite hoite sóo ene gaire sóo. Etolla murubbi ókkol, ze boin no aiyé, añár bái sual goredde, hóde zebar somot añí zargói ya. Yíanore ejazot hoó no zaibo córiyotor mazé. Yían óilde ki goddari. Yían óilde ki goddari, bouwe zamair uottún tasalluti goijjé de. Yían hínsa goijjé de. Hegarot goijjé de hotá yían buzá zaibo zamaire. Ejazot buzá no zaibo yíanore. Ejazot hare hoó? Ói ahal, yani zamaiye foila sátor mazé añár bái sual gore fán, mocuwara táa foribo. Na bole, añí aziya hadika zaitam sai, tuñí yíanor mazé tuáñr mot ki, tuáñr rai ki? Rai fusár lowa foribo bouttún, zamair. Rai fusár loibar agottún, tuñí góttu zodi neli zor goi de óile, e surotor mazé tuáñr zamaiye tuáñre ejazot diye niki? Yá kut hañsarir mazé dehá za de, tolak maiyafua de zamaittú tolak saá de hone hoór. Tolak saái baade hóde añáre hóde, yá 4 mac foijjonto hóde añáre hóde kúraki no de, tar baade asé añár fuaindor kúraki no de, añí 4 mac foijjonto boro górot, añár báiyor górot, añár de asé moóro górot, añár sasar górot, añí 4 mac foijjonto de asé añáre kúraki no de, añí tolak sair, Ar húraki sai, zibáre nafakat buli hoó, zamair uore wajib no? Ó maa boin ókkol, mosala zani raikkó. Gom gorí kéyal goríba mosala. Ze maiyafuain zamair górot ejazot sára zamair góttun neeli gilé goi, nafakat zibá zamair uore wajib, íba sakit ói zaibo goi muftabi koul mote. Yián muftabi koul tará. Ya akhwan, ze maiyafuain zamair górottun, zamair ejazot sára neeli gilé goi baitu zaujiyattun, ze nafakat, mosrufat zamair uore wajib, íba sakit ói zagói. Tuñí mahkama mazair hoó de añáre 4 macor húraki diya foribó de ze hoilé no háribo. 5 macor húraki diya foribó de ze hoilé no háribo. Tuáñr nafakat sakit ói giyói, tuñí zamair górottun ejazot sára neeli de tolla. Tuáñttú zodi mosrufat loito mone hoilé zamair górot táite, kuthot zai, bisar di, tuáñttú hóssa lowa foribó. Kéyal goijjó né? Te tolla uiththé boiththé, solté fitté zamair ejazot sára, hono halotor maze zamair rezamondi sára ze maiyafua uwá sole, íbar uore Allah, hatta ke endilla sóiyi hádis córif maze asé de. Zamair bistor zibá asé, zamair zibá ki asé? Yáni gurfatun naum asé, gurfatun naumor fúañti ek córiror maze zamaire naraz gorí zodi maiyafua alok gorí táke de óile, zetún foijjonto zamaire razi no goré, etún foijjonto firistar torfóttun maiyafuar uore laanot gorá ódde. Allah, Allah laanot gorouk maiyafuar uore. Allah laanot gorouk maiyafuar uore. Firista ókkole zodi dua goré de óile dua ibá kobul óibo né ze? Náki no óibo? Allar laanot hoó de firista ókkole maiyafuar uore, zetún foijjonto zamaire razi no goré. Mosala beci kothin, ya maa boin ókkol. Onora beci goltir maze asó. Ek somoi zamaiye hána, fina, suna, rufa bekkín diye. Zetún ham no giyé goi, zetún ham no diyé, bura gorom maze bóut sobor gora foribó. Hoó de, "Eé, añáre hoó de hábai no faile loiyós ká tui, añáre biyóis ká?" Eé, dhoóñr dhoóñr, lamba lamba zamair uore hotá hoór. Al iyázu billah, ó maa boin ókkol, Allar ekká dhoro. Ittaqullah. Allar dhoro. Ittaqillah ya mara. Allaré dhoro tuáñra. Etá hótornak mosala ya, añárar maa boin ókkol hás gorí ore. Zamai zendilla niyamot, endilla tuáñr uore azab ó, tuñí zodi soli no zano de óile. Foila sá tuáñr zamair uore seká, íbar jan, mal, izzot, fottek cizor uore hefazot, bour uore wajib. Endilla zamaittún ó maiyafuar macair ziyán asé, izzot ziyán asé, yíanor hefazot gora foribó. Húlasa juwab, ze maiyafua uwá neeli zaibar somot maze añí zaigói ya, en hoi neeli zagói, yíanore córiyotor maze ejazot hoó no zaibo. Hono maiyafuain zodi zamair górottún ejazot sára neeli giyé de óile, zamair uore ze nafakat, mosrufat wajib, íba sakit ói zaibo goi. Maiyafua íbare naforman hoó zaibo, naciza hoó zaibo. Toi acá gorí eddur foijjonto mane sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.